Put it back on, yuh know, man. I'm just over there. See him here. See him here. Switch here. Take off. Just over there. Yeah. See him here. See him here. Switch it, switch it short. Purple with red, right? No, no, no. Pull out yuhself. Pull out yuhself first. Yeah. Give me that. Di colour nuh matter yet, till I find Colour nuh matter yet. We a go, we a just a, di colour nuh matter yet. Just go on. Yeah. I'm gonna come like a suit, a pick a suit, yuh know, so Yeah, yeah. Like a try on, try on. Yeah. A lie. Yeah, yeah. Look to di camera. Yeah, back in your character stance. What? Next. Coffee shop. Oh, and I have the shop. Alright, not yet. Which shot a woman? Wait, yes, di black hat a go match with di grey. You want something? Alright. No. Oh, no. Pull over, better when it pull over. Yeah, man. Go match with di grey. Yeah, so give him di grey shirt now. Make him stay in it. Yeah, and then put on di hat. Then him put on di hat. So I just two shirts. Cause dat him a go play inna now, right there, so. Alright then. So yuh nuh gonna want di pants? No. Remember seh, remember seh nuh choose it. Yeah, yeah. I choose di top first and then choose di pants. Dat a cool. Alright, so I'm gonna get. Can't believe yuh shift a while ago. This and then di grey. I agree, I agree. This and then di grey. Alright. Just so. See dem deh. Character stance. Character stance. So a likkle soldier, a likkle soldier. Alright, next beat. What mean currency? Active currency. This one, so I do shirt, I do shirt and hat. When him put on di shirt, then him put on di shirt, then him put on di hat, then him can switch di pants. Di pants dem good. Di shorts good or I do pants? Which one yuh wear in di living room? I put on my pants, man. Alright, so after this, pants match. What? So pants now, go and change your pants, kid. No, man, nuh fi left slippers, remember where it is. I'm sure seh yuh remember, man, man. Do it fast, man. Call her, man. That make a call. Good, then I go do this on GTA, go put it on 7-6. Yeah. If it was a me drive, mi have nine life. Yeah, I mean, it impossible. In country, I work. Man. But yeah, this time, yuh know, mi a pray fi dat guy go in next part of Fast and Furious, yuh know. No, new one. We have to manifest it fi real, man, mi father. All a dem, man, it a go inna Grand Theft and it a go inna Currency Records. Back on the block, yuh know. KD, under pressure, yeah. No, no pressure. Smooth sailing, yeah? Yeah. Like Bob coming in from the corner. Bad, bad, bad. Yeah, yeah. Watch out, watch out. Watch out. Give one side like this and then look. Check it out. Alright, wait. Three, two, one. Action. Check out the pants. Touch it, touch it, touch it. What? Do it one more time. Three, two, one, action. Do this, do jump and then, yeah, check out the pants. Man, you like the trick. You like the trick. Yeah. Look in the camera. Alright. Yeah, man. Yo, get to a chair, let me not stand. Kill and get to a chair, let me not stand. Hey, baby, wake up the place. I want the video man catch her sleep. Yo, mi feel like if yuh shoot the video and yuh ting dem brown, mek it ting more, yuh know? Yeah? Mi think it ting dem tough, dawg. I think we are gonna punch it, bro. I'm not sure if you think that. You know, it's going far. That is it. We have to represent the, we cannot represent. Crazy. What yuh seh? Yuh know, I'm making a hit song, is it? I don't know. Savman. Westmoreland, yuh know, yuh whole a West. Yo, yuh see dem, yuh see, a mad rock, yeah. Yuh know, can't be one comedian boy, dawg. Yuh think a mad rock, alright? Tough. Yuh know, watch your ass out from sister. So that's funny, yuh know. Yo, God, give me the chance. Remember, can dance. So, boy, can't see them girls. Oh, God, I'm sorry. God, give me the chance dance. Yeah, you can't do everything, yuh know. Yeah, put in the crown cheat code, man. Yuh know, my first project with the artist, yuh know. All I see them, that tell them something to me, I don't want to see like this. What is it going them tomorrow? Eh? Tomorrow. No, we are using, man. You have them? Yeah. Alright. You have a style when I put in the cheat them and the gun them and fall on you. You have a style when I put in the cheat and the car and just fall. Make it damn smooth, rock it two side, pedestrian confused. Have a girl a suck a dick. Foxy, Bobby, tree and a wish. Benz, dip, dip, make a girl a suck a dick. That man dem well strip to the chick. Running, running, can get your skin strip. And I'm artist, I'm in Netflix. And I'm on the show, make it a clip. Hey, girl, a back quick, so she take a one piece. And it's 250, make a girl a make wish. All grown a jump in a Benz. Call your girl, she call couple friend. We drop food and fuck up the ends and we buy up the rice with them feeding pen. 51, 50, I call me Glen. Strictly man, corrupt and dark and me eyes. But I do the deposit, so me not do that. People are coming just like me at night time. Nine line. So me can't come in at night time. And the next thing that we in our life. And I just finish it and I rise up in Yeah, man. Active. Crazy, craziness, man. So dem a go and a bag no man country. Passport full of stamp long time, inna 3 year gone from here, yuh know. Bad, bad. Stick to the chip, run it pan the link and get your skin strip. And I'm a text, I'm in Netflix. And a UFO, come in, make it a flip. Hey, girl, a back flip, so she take a one pick. And it's 250, make a girl a make wish. Call your girl, she call couple friend. We drop food and fuck up the ends and we buy up the rice with them feeding pen. 51, 50, I call the middle, strictly man, girl, and down. Country. Watch out now. Pull it again. When it drop and it out of control, you just take a puff and like you select your character. Wait, wait, don't start play. And start play it, man. Entry hat. Reverse the car over the little stubborn people. No, the dog have to take, when he tap, when the dog come inside the car, you must put the car in a park. The dog have to Keep your hand wide, a little wide until the edge there. Dem think seh your face nah be sure or nothing, bro. You understand? Okay, you know, get to a different face for it. Why not do it? Reverse over a speed bump. Wind up the back window with the stainless off. Stainless, stainless, baby. Why wind up the back window? You're not sure. You see when you spawn, Reverse the car over the little stubborn people. No, the dog have to take, when he tap, when the dog come inside the car, you must put the car in a park. The dog have to Keep your hand wide, a little wide until the edge there. Dem think seh your face nah be sure or nothing, bro. You understand? Okay, you know, get to a different face for it. Why not do it? Reverse over a speed bump. Wind up the back window with the stainless off. Stainless, stainless, baby. Why wind up the back window? You're not sure. You see when you spawn, Reverse the car over the little stubborn people. No, the dog have to take, when he tap, when the dog come inside the car, you must put the car in a park. The dog have to Keep your hand wide, a little wide until the edge there. Dem think seh your face nah be sure or nothing, bro. You understand? Okay, you know, get to a different face for it. Why not do it? Reverse over a speed bump. Wind up the back window with the stainless off. Stainless, stainless, baby. Why wind up the back window? You're not sure. You have it, Katie? One cut it, you have it. No, I shut it up proper and neat, man, you know. Yeah, I did it up, man. What's good, man? What you doing here, man? Just bugs him up. Yeah, run cut him up. Yeah. Yeah, man, it's a jog a little. Yeah. Make, do it over back. Just do that part. Jog there. Yeah, do that jog there. Yeah, yeah. You know, like, you know, like, granted, it look normal. It look like my dead, they want really design, you know? You know, you know? Straight with tear polo, you know? Oh, yeah, jog. Jump. Turn. Turn, walk, walk. No, it can't, that too fast. Yo. Yeah, man, so you stop the car, you know. Yeah, and when you reach the door and I pull the door, stop the car. That's what You know, you have more distance. No, you go in front time. No, that car jam strong, I don't go, you know. Right, me. The man drive fast, you fuck me say, yo. 999 life. Ah, stop joke about the thing, man. Come on. Bro, come on, dog. Enjoy life, you know, dog. Fuck your friends. Come in, tell me early. Signal it. Signal it. Spawn. Turn one. One. Yeah, you don't know that one, the dog. Yo, the man, yo, Kerry, you catch that one there. That one there mad. Bumboclaat too. Let's see what dem do. Sit by the car. Reverse back down our bump. So, you see, same thing. More different. Hold the dog and better. Yeah, go on, you want to catch him and run out? I'm want to drag him out. So mi nuh really, I'm gonna go there, go drag him out, like I don't take all of you. I know I catch it back. Yeah, anything for you, I be laughing, I laugh, you know, I joke out the thing, though, dog. You know. Kinda, you know. They say can't catch back the water. I know, probably. Yo, you see the run? But yeah, you can do it all, probably buck in the car and then. I think more, I think, I mean. Yeah, man. Glitch. Creative, you know. 663. Father said that. Nine that in every way. KD Visual. What time now? After 4. After 3 o'clock, you know. You go forward out of the spot and you go in it and spawn. You want the blank first? Yeah, make it catch the blank first. That's a phone. Alright, forward in the spot. And do the spawn jump. Yeah, I do it one more time. What we doing is spawn. But it good. Yeah, we have a signal, yeah? You're so intoxicated. Catch it, catch it, and do it back, you jump, you jump again. Signal. So mi gone, and mi have life vibe, and the Benz deep bright, believe in a night life. Buzz off shot, when the shades dem a rise, and the Benz got me by on a long night ride. 64, gonna be a long night ride. 64, girl, got me phone every night. You want me one time, I am nine, and the Benz got me drive. For the top full of glass, 43 we be Belgian bar. Fat JD, we nuh sell pan mark over ATL. A we president for our steering wheel touch control. Me and soul and the Benz still a damn cruise. The bill with lane assist, make it damn smooth. Rock it like pedestrian control. Have a gyal a swallow dick. Taxi 43, you know. Benz drip, drip, make a gyal pussy drip. Stop man dem well sick to the chip. Run in pon the link and get your skin stripped.